Halai, Mia Korpaakitimut tikilluaritsi. Ullumikkuuna isikkoq qanoq sanasimanerlugu takutilaannguassavara. Tulliani suna sanassanerlugu eqqarsaatigoriartarakku isumassarsioriartarlungalu. Taava una qaammat kingullermiugunarpoq sulillunga, suliffinni isumassarsiareeriataarpara. Tassa imaappoq cut crease ammalortoq taavalu iluatungaani imanna isikkuli qanoq taassanerpara. Immaqa maanna nuisilaartuugukku aasiit asseq. Tikittoorutiginikuusannik misilittaajutigalunga una isikkoq sanavara. Aallartiinnariarutta. Ullumikkut isikka siulliutissavakka maannakkut Anastasia Beverly Hills Eye Primer atoriarukku. Annikitsuararsuaq taamaallaat atugassaavoq, taamatut maluginiarpara. Tarngunneranilu Morphe M224 atorlugu siaruarterpara panersiilaannguaqqaarlugulu. Ullumikkut una atussavara Sigmaminngaanneersoq Warm Neutrals Volume 2 Eyeshadow Palettes aallaqqaasiutigissavaralu After Hours. Børste Zoevaminngaanneersoq 234 atorlugu. Ullumikkut nalinginnaasuminngarnit isikkoq allaanerulaassaaq, nalinginnaasumik cat eye-liortaraluarama ullumikkut isikkoq ammalornerulaannguassaaq. Qalipaallu atugarput børstemik patittalaannguaannarlugu inissisimaffissianut inissikkiartuaarusaassavarput. Qalipaat Toasty maannakkut tigoriarutsigu Zoeva 224 atorlugu. Qalipaatiup siulliup atornikuusatta qulaatunginnguanut akulerussuussutitut atussavarput. Ammalortuaraliortarluta aammattaarlu titarniliortarluta. Piffissaq atorluarneqassaaq akulerussuussilluarnermut aammattaarlu qalipaammik ilaqqissillattaarnermut. Qalipaat Toasty akulerussuutereeriarpat, qalipaat kajortoq taartoq atornikuusarput uterfigeqqissavarput, taavalu ilaqqilaannguarlugu akulerussuussinermi tammalaarnikoq ersarissaqqilaannguassavarput akulerussuulluarlugulu. Aallaqqaammut cut crease-issatta ilusissaa concealerimik aalajangeqqaalaassavarput. Taamaaseriarluta vatpindi atorlugit aammattaarlu makeup removeri, makeup fjerneri atorlugu cut crease-issatta ilusissaa torersalaannguaqqaassavarput. Taamaasilluta eye primeri tarnuteqqilerutsigu toorneruniassammat. Maannakkut cut crease-ip iluatungaaniittoq suliarisinnaanngorpoq. Qalipaat siullerpaaq atornikuusarput After Hours tigoqqilaannguassavara børste Zoeva 226 atorlugu. Una qalipaat After Hours mianersuuteqqissaarlugu tarnussuunneqassaaq. Una qulaatunginnguaniittoq soqannginnersaqarfia torersumik inissisimaniassammat titarneqqissaajullunilu. Maannakkut qalipaat aappaluttoq atoriarutsigu børsterlu taanna atuinnarlugu qalipaatip After Hours-ip ataatunginnguanut tarnussuutiginnissavarput akulerussuutilaannguarlugulu. Maannakkut Passion Fruit, tassa aappalaarujuttuuneq qalipaat, matsini naggasiutigigallarlugu atussavarput, taavalu aappaluttup ataatunginnguanut akulerussuussutitut atuinnarlugu. Taamaasilluta qulaaninngaanniit ammut qalipaataarukkiartuassammata. Qillalaartoq Beamingimik taaguutilik atussavara inussannillu uisoreersaannut tarnussuutiinnarlugu. Qalipaat Charmerimik taaguutilik naggataajugallartumik atussavara isimalu aallartiffiarpiaanut highlighteritut atorlugu. Taamaaseriarlungalu qimeriaasalinnginninni Maybellineminngaanneersoq Hyper Precise All Day Liquid Lineri atussavara. Qimeriaasat aallartiffii toornerusumik inissisimaniassammata. Isikka naammasseriarakkit kiinannut ingerlaqqissinnaanngorpunga, unalu atussavara Misslyneminngaanneersoq Beach Please Bronzeri, qalipaataa ataatsia Holiday Hooray. Maannakkut Milaniminngaanneersoq singorsaat atussavara Blossom Time Rose Powder Blush, taamani ateqarpoq. Børste Morphe x Jaclyn Hill, 06 atussavara. Taamaasillungalu una isikkoq naammassiinnaqaara. Ataatsimut isigissagaanni misilitakka ajunngitsorujorujussuupput, kisianni immaqa ataasiakkaarlugit oqaluttuarilaannguarukkit qanoq isumaqarfiginerlugit. Aallaqqaammut Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq eye primer, ilimagisanni ajunnginaartorujorujussuuara ilumoortumik. Taavalu ukua qalipaatit atukkakka ajunngitsumik akulerussuutsilluarlugit taavalu ersarittorujorujussuullutik tarnussuunnerani. Taavalu amiga asserluarlugu panilaannguarlunilu qalipaatinik atuinissamut piareertarluni. Ajunngitsorujussuuvoq, immaqa akulerussuussigama takusinnaasimassavarsi. Una eye primeri akeqanngitsumik pinikuuara, tassa qanoq annertutigisumik pinerpoq pisigaanni una akeqanngimmat tunniuttaramikku, una sampliinnaavoq misiliut. Taamaammat eqqarsaatigikutsoorsinnaavara ilivitsoq pisiarisinnaassagiga siunissami. Ajunngitsorujussuuvoq una. Taava ukua qimeriaasat misilinnikuusanni imatut specialeqanngillat, qanoq taasarpaat. Imaanngilanga, pisiarisariaqarpakka ukua aserorpata. Kisianni soorunami uangaavoq tassami. Misilittaarusuttartorujussuugama immaqa qimeriaasat stiili allat misilikkusussinnaavakka Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersut. Ukua taamaallaat 89-eqarput, puuatigut takusinnaavara malugisinnaavara akikitsunnguusut. Karseeraasannguaq plastikkillu imatut puua akikippalaartorujussuuvoq, taamaammat paasisinnaakutsoorpara 89-iinneqarpata. Kvalitetiginerpaanngillat, misilinnikuusanni pitsaanerpaanngillat, kisianni aamma oqimaanngillat, takisuujullutillu uunga isikkumut tulluartorujussuupput. Una naggasiutigalugu oqaatigilaartuugukku, una setsininngaanniit pisiarinikuuara, qalipaateqalaannguarpoq. Maluginiarpara børstitaani imaqangaatsialaartartoq, peqangaatsialaartartoq, taava pitsaassaa imanna ilaava piiarluaqqaalaariarlugu aatsaat atoraanni. Naluara aappaani malugisinnaassanerissi, ajutoorutigilaartunnikuugakku, uunga aminnut attuuttuulaarakku tassa qallukka aseroramigit piiarniarsarigaluarakku naamik ajorami, taamaammat pitsaassaaq ilaava piiaqqaalaarlugu atoraanni. Inuit tamaavitta makeupertariaatsigut assigiinngitsorujussuupput aammalu ilaasa immaqa una dramatiskiugisinnaavaat, ilaasa ulluinnartut isigisinnaagaat, kisianni tassa taamaakkaluartoq. Neriuppunga arlaatigut una video ilikkagaqarfigilaarsimassagissi. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Isikka. Aamma.